July ni 16, July thla chanve kan lo pel leh ta. Kan lo thleng ta der mai. Nitin Sabbath School zirlai kan han zir ho leh dawn ang a. Vawiin ni 5 ni a ni a, kan zirlai thupui tur chu Kraws lantirtu nun dan tih a ni dawn a ni. Tukin zing dar 4 leh minute 42 a ni a chhuak ang a, vawiin tlai dar 6 leh minute 10 a ni tla ve leh thung dawn a ni. World Cup semi final an khel mek a ni awm e. Nizan lam te khan an inkhel em ka hre lo, ka en ve ngai lo vangin ka update lo khawp mai a, a en te khan in hria ang a. Nizan khan Argentina leh England emaw ni an inkhel dawn niin ka hria. Chungte chu a tunge chak zawk dawn ka hre lo va. Pawh ni se, khang kha kan sawi lang ve hrim hrim a. Aizawlah chuan nimin khan chawhma lamah ni a chhuak ṭha ni ṭha kan hmu a sa khawp mai a. Kan nuin blanket a su a, chu pawh chu a ro halh a ni kan pho a. Ṭha khawp mai. Fur laia nisa a lo awm te hi hlu em em a ni. Pathianin min hmangaih zia hi a lang chiang a ni turu. Khua chek tluk tluk a, mahse nisa kan han hmu leh a. Chuan khaw lum lutuk tur tidai turin tlai lamah ruah an sur leh bawk a, Aizawlah chuan boruak a nuam khawp mai tih kha kan han sawi a. Tin, a politics leh eng emaw thil pawh ni chuang lovin kan Chief Minister thusawi pakhat pawimawh deuh ka tih chu, pension tawh, nu leh pa thi tawh leh, pension hlawh, nupui pasal thi tawh te pawh ni ang a, pension hlawh la thei tawh lo, nupui dang nei, pasal dang nei tawh te, tin an fa kum tling tawh te pawh ni ang, eng nge a huam chin ka hre lo a. Chuti chunga, chhungte pension la la ṭal kha eng emaw zat an awm ni tur a ni a. Chu mite chu thla 3 chhungin an pension lakna kha rawn kir turin an ti tih kha Chief Minister-in a sawi a. Kristian ramah chuan a zahthlak khawpin ka hria. Vawi khat chu a ti alawm. Pa pakhat hian an unau a inti thinrim deuhin hauna deuh hlek nge ni. Ka ti khan min ti teh suh. I nupuiin a pasal pension a lak hi ka ti tawp mai tur a nia, a ti a. Ai ti thei e ti la, an ti ni awm e. Unau a inti thinrim a. Tah chuan ani chuan a va sawi ta a. Hei hian pasal dang a nei tawh a, pension hlawh lak hi a la thei tawh lo ve, ti khan a va sawi a, ti tawp nghal a ni awm e. Awle, khatiang khan dik lo deuh hlek pawh hian han lak, pawisa a nih kha chuan lak ṭal duhna hi kan nei a. Nupui nei chunga, nupui thi tawh te pension lak te, pasal nei tawh a, pasal thi tawh pension lak te, a pa tam mai turu, khang ang chi te kha kan tih loh tawp tur a ni ang. Kraws lantirtu nun dan tih kan zir dawn a, kan thuhmahruai nen pawh inhmeh dawn hlein ka hria. Kraws lantirtu nun dan chu a dik tur a ni. Kohhran hruaitu tu emaw ngaihsan bik neih avanga pawl pawla inṭhen hranna a hlauhawm thu kan sawi hian, kan hruaitute thu kan zawm tur a ni lo kan tihna a ni lo va. Kohhran rawngbawlna kawnga a sulsutu leh hruaitute chu kan ngaisangin kan theihna apiangah kan ṭanpui tur a ni zawk, a ti a. Hei Zotlang hi Seventh-day tlang kohhran aṭangin kan indang a. Indanna tur khan a sulsutu an awm a. An hming te chu puang chhuak lo mai ila. Chung zingah chuanin kei pawh ka tel ve ta ila, a awmin ka hria. Tikhan a tirah phei chuan tlem te in hma an lak a zui ve a. Indang ta ila, engzat nge inkhawm thei ang tih te kan han chhui kual a. Tichuan a tawi zawngin Zotlang Kohhran hi a ding ta a ni. A tirah kan han indang a, hnu lawka company-a min hlang kai a, chuan a hnu lawka organized church kan ni zui ta. Tah chuan suol sutute kan hotute kha an pawimawh em em mai a, an hnung ka zui ho kha ka theihnghilh lo a ni. Chung ho chu kan sawi chhe tur a ni lo, kan ngaisang hle tur a ni, a ti a nih chu. Mizo Conference pawh hian kan ngaihsan tur pakhat awm chu Pu Lallianzuala Sailo te, kan elder hmasa ber Pu Biakchhunga te, leh Daniel Pawl lo dinga Daniel Pawl dintu te, leh Daniel Pawl tirhkoh hmasa te, te kan ngaisang tur a ni. Khang kha chanchin ṭha min hriltu te an ni. Tirhkoh hmasa ber Pu Thangvunga Lengpui khuan a la dam a, ka pa pawh hi hmasa ber te zinga mi niin ka hria. Tichuan, chungte chu kan zirlai chuan theihnghilh lo turin min duh a ni. Pu Lallianzuala phei chu Adventist rawn paw chhuaktu a ni a. A hming hi Mizo Conference-ah hian a dai thiang lo a ni. Pathian chuan leia rawngbawl hna thawk turin mihring ni ve tho te a ruat. Leia rawngbawl tur khan mihring te a ruat a. Cross-in a lo entir mahni inphatna nun neitu kohhran hruaitu chu an hnung kan zuiin an thu leh hla pawh kan ngaichang tur a ni. Cross thu zawmtu kha kan ngaisang tur a ni. Cross thu chu eng nge ni? Lal Isua thihna leh thawhlehna, Isua kan rinna kha a ni. Chutiang nun an lo neih theih chhan chu Cross hian midangte thunun chakna rilru an put kha thlauh thlain Pathian thu ang zela thil ti ṭhin tura an siam thar vang a ni. Mahni chakna leh mahni inthununna, mahni thil ti ṭha lo te thlauh thlain Pathian thu ang zela nun kha Cross nun a nih chu. Krista rilru ang pu ve tu kohhran hruaitute chuan rawngbawlna kawnga hlawhtlinna an chanah Pathian an chawimawi ṭhin. Chutaka rawngbawlna chuan mi chuti zat chuan baptisma an chang a. Chu kohhran chu ka din a ni a, te kan ti ṭhin em? Hruaitu ṭha chuan Pathian a chawimawi daih a ni. E, Lalpan min ṭanpui a, chumi khua rawng kan bawl chuan chuti zat chu member min han pe mai chu kan lawm a nia, tih kha an ṭawngkam tur a nia. Ṭhenkhat chuan ka thawk rim bawk a, chuan chutiang khatiang hin kan ti a, chuti zat chuan baptisma an chang kohhran hi ka din a ni, te kha kan ti a ni maithei e, kha kha ṭawngkam mawi lo tak a ni. Isua pawhin leia rawng a bawl lai khan a hlawhtlinna chanah Pathian a chawimawi ṭhin. Isua khan hlawhtlinna chan reng rengin Pathian a chawimawi ṭhin a ni. Kan tih ve tur a ni chu chu. Paula ngaihdan chuan Kristian rawngbawlna hi Cross thua zung kaih nghet tlat a ni tur a ni a. A chhan pawh Cross hi Pathianin a finna leh min chhandam tura thil a tih theihzia a puan chhuahna a nih vang a ni. Chutih rualin midang finna erawh atna mai a nih dan, mihring finna erawh at mai a nih dan a tarlang bawk. Mihring finna erawh hi chu atna mai a ti a nih chu. Cross thu awmzia leh nihna chu chiang takin Korinth thawn khat bung 4 chang 1 aṭanga chang 13-ah kan hmu a. A hmasa berin Kristian kohhran hruaitute nihna tur hrang hrang chu a tuktu chu Pathian a ni. Nihna hrang hrang rawn tuktu, rawn petu kha Pathian a ni. Tin, hrehawm tawrhna hi Kristian rawngbawlnain a ken tel ve reng a ni tih pawh a sawi bawk a. A hnuhnung zawk hi i han sawi zau hlek teh ang a ti a. Korinth thawn hnih bung 11 chang 23 aṭanga 28 kan chhiar chuan Tirhkoh Paulan a tawrh nasat zia, a taksa pawh vawi khat tling lova vawi 40 a ti a, vawi 39 an tum thum an vuah a nih chu. Khangte a rapthlak tur zia, Rom sipai te pawh an niang, Juda ho te pawh an niang, pachak pui puiin dim lek loin an vua a ni ngei ang. Tin, lawng chhiatna awm thu te, tuifinriatah ni khat leh zan khat a awm thu te, Juda mi ngei te pawh an huat thu te, a tam tak a rawn ziak a, rilṭam tuihalna te, saruakna te tih, thawmhnaw mumal inbel lova awm tum te a awm a. Chutih rualin a rilru tinatu leh a vei em em nih chu kohhran ho a ni. Ama tawrhna kha chu thuhran ni se, kohhran inpumkhat lohna, kohhran phel hial mai tur ang te kha a vei em em a ni, a ti a nih chu. Ṭha hle mai. Kristian kohhran hruaitute chuan Isua hniak hnung zuiin an u leh naute, an ringtu nihpuite, a ti a. Chung tan chuan hrehawm tawrh leh a ṭul nih phei chuan Krista vanga thih hial pawh an huam tur a ni. Kohhran hruaitu chuan member-te chak lohna leh manganna a dawm kang ang a, hruaitu ṭha cross-ina a tih tuiralah chuan a dawm kang ang a. Tichuan, member-te tan pawh thih a ngam hial tur a ni, a rawn ti a nih chu. Ṭum khat chu hmun pakhatah baptisma pastor biak chhawnna chantir a kan kal a. Conference sumo kha an driver te khan hman lo nge ni ti zel kei kha min rawn ko a, kan kal ta a. Tah chuan nula pakhat hi baptisma a chang a. A chang zo kha a pa a lo kal a. Ka fanu baptisma a chang a ni maw te aw, chang e. A bula thingfak chu la a, a vaw ta chiam mai a. Tah chuan Pastor Biakchhawna'n, "E, e, e, engvangin nge khatia i vuak?" a ti a. A ban an chelh a. "Ka thisen a nia, ka thu thu a ni," a ti a. "I fa chungah kut thlak theihna i nei lo," an ti khauh mai, India danin a phal lo. Kei pawh chuan pute hnung zuiin an chelh beh tawh sa chu tiang chu kan phawk thlak sak a. A bula awm ka tih vangin. Tah chuan a pa chuan a hruai thla ta a. Pastor Biakchhawna'n chhuk thla ang u ti ta. "E, chi dawn em mi, an thinrim awm si a," ka lang. Chhungkhat an lo awm khawm thap mai a. Kan inzui lut a, a team te kha panga vel kan ti ta in ka hria. Hmeichhia pahnih, Enpui leh Hlirin tel a. Pastor Challiandinga tuna Pastor ni ta hma chuan evangelist ni chung ho nen chuan kan lut ta a. Kan han thu ta a, an nuṭa pa chempui nen a rawn lut a. "Tu hi nge ka nau baptisma chantirtu pastor chu?" a ti a, chhuat khat per thuai mai a. Pastor Biakchhawna a rawn ding chhuak a. Hmun a chep bawk a, bai insi lek lek hian an ding a, "Keimah hi ka nia," an ti a. Chu pa chu uidawi a sawi ang mai, mei kha khup ta zul zul a, chempui han lek te chu a dah thla zul zul mai a ni. Engvang nge an tih chuan, ani pastor khan kha a member a baptisma chantir kha a chhanna atan nun hlan a huam a ni tih kha a mitmeiah zamna awm miah lo an hmuh khan a zam ta a ni. Ropui ka ti. Pastor Biakchhawna mimal hming kan sawi a, ka ti sual chu mi lo ngaidam dawn nia, lo ngaithla nih chuan. A huaisen a ni. A ṭan ngam a nih chu. Chutiang mi chu kan ni ve tur a ni. A ṭul chuan harsatna tam tak member te an tawh a, an ai kan tawrh te pawh a ṭul ang. Hei, a hmingin elder te kan ni ve a, kan tling lo em em khawp a. Lal bo a hleimual rak an lal tiang deuhin kan han inthlang a, min han pem buh bel ve kha a ni a. Ka chak loh zia kan zirlai aṭang hian ka hmu chhuak hlein ka inhria. Tin, thih pawh huam tur a tih lai khan, Paula chuan amah leh Apollo-a te kha Pathianin thi tura a lo ruat sa tawh an nih thu a sawi a. Mihring tan vawi khat thih ruat a ni tlat alawm. Chawkawpuar leh tuisik tak ngial pawh in tur an hmuh ngai loh thu te, silhfen ṭha rai nei loh thu te pawh kha a rawn sawi a. Tin, mahni intum chawp tih duh dahna tawk reng a nih thu te pawh a sawi a ni. Mi va ti harsa ngai lo va, a va tah chuan puan in te kaih a intum chawp, puan in a siam a intum chawp ṭhin a ni tih kan hmu a ni. Kan evangelist te pawh hian rawng inbawlna, in va kalnaah hian thlen in te ti hau tak suh u. An ei leh in a thlawhna va ei ringawt tum suh u. I tum lo ang u. Hna thawh ngai chuan va thawhpui ve ang u. Kha kha cross thu a ni tih kha kan zirlai mi zirtir a tum ṭhenkhat a ni a. Lai hi tawpna kan chhiar teh ang. Kohran hruaitu ṭha leh dik takte chuan chapona leh mahni ṭha intihna rilru an pu miah tur a ni lo tih hriattir a duh vang a ni. Chapona leh uanthuona te hi kohran inṭhen darhna thlentu a ni. Ka thil tih ṭhat ka chu mi a chuan ka ti ti a, ka chu ti ang a, kan tih zung zung chuan miin a chapo min ti ang a, ka bula awm nuam an ti lo vang, i bula awm nuam an ti dawn lo a ni. Chu chuan inṭhen hranna a thlen thei hial a ni tih a nih chu. Kohran i mawhphurhna chelh kha eng pawh lo ni se, Krista vangin eng tianga nasa nge i lo tawrh ve tawh tih kha mahni leh mahni ka inzawt dawn nia. Vawiin ni nga ni hun hman nuam theuh le.